Helo, Melanie a Rhys yma unwaith eto I siarad amdano rhai fflagiau coch yn ein bywydau ni. Falle bod chi wedi ffeindio'ch hunan mewn perthynas, ond dyna lle mae'r fflagiau coch wirioneddol yn dechrau. Rydyn ni yma heddi I rhannu rheion bach o doethindeb iddo chi wedyn. Bant ni te? Ie, bant ni. Come on then. O, ma' nhw'n pisio fi off. O ti e? O ie, gwir. Pam? Achos pam wyt ti'n hoffi'r llun y merched? Os dwi'n Fath o ffrindiau nhw? OK, os maen nhw'n ffrindiau digon teg, wna I cymryd hwnna, ond os dwi'n rhoi thirst trap lan, mae bachgen yn hoffi fe. Thirst trap ma? Thirst trap? Dwi'n lan loethio llun sy'n edrych bach yn spacelid, ti'n modd? Ie. Ti'n modd I meddwl? A mae bachgen yn hoffi fe, dwi'n meddwl, mae fe'n hoffi beth mae wedi weld. So, os byswn ni yn gweld cariad fi yn gwneud hynny I merch arall, fi fel cyrall yn dy hita. So, siwt ti'n deall spice trap? Os ti'n gweld llun merch arall, siwt ti'n gwybod spice trap? O, dyn ni'n gwybod. Diolch, exactly. Ww. Beth? Beth yn gyflwyno? Ie, fflagiau coch. Os o'r beth, ie. Ond dweud bod chi mewn perthynas, a maen nhw ddim yn cyflwyno chdi teulu, dwi'n credu I fi mae hwnna'n dweud, so ti'n really siŵr to. Ond mae rhaid I fi cyfadau, dim ond un dwi erioed wedi dod i'r teulu, erioed. Ond mae hwnna'n dweud a lot am y bechgyn dwi'n gwrdd allan yna. Wel, eto, mae fe'n wahanol os maen nhw'n byw bell I ffwrdd. Neu os mae'ch dyddiadau ti ddim yn croesi. Ac ys dim amser efo chi, neu dwi'n byth yn gyfleis. Ond dwi eisiau cwrdd o'r rhieni, achos os mae'r rhieni yn hoffi fi, mae'n galetach I nhw splitio lan fi. OK. You've got to get in gyda'r mam. Get in with the mam, get in with the chwaer, a wedyn maen nhw'n really galed I nhw splitio lan dy ti. Dwi'n bach yn ofyn nawr. Croeso. Pam? Digwyddodd hwn I fi o blaen. Do fe? Do. Achos wedodd hi fysa I theulu hi ddim yn cytuno efo'r perthynas. O'n i'n meddwl beth o'n bod fo fi? Mae pawb yn caru ti. Oh my god. O'n i'n meddwl, mae pawb yn caru fi, diolch. Literally. Ond na, oedd Isa cadw e'n gyfrinach ac o'n i... Na, mae hwnna'n fflag coch huge. Peace out. Ie, pan maen nhw ddim eisiau, achos maen nhw eisiau cadw opsiwn yno ar agor. Dyna beth yw e. Swnio fel ni'n dyfa. Ie, basically, so na, dim i. Flag coch. Wel, mae'n digon saff I weid bod pob un o'r red flags yma wedi bod yn amlwg I bawb arall, ond I bai ni. Os ydych chi'n cymryd unrhyw beth o'r fideo yma, ydych chi'n dod o draws y fflagiau coch yma, run. Ie, yn union. A os chi'n cytuno neu anghytuno, rhowch gwybod yn y sylwadau ac checwn ni nhw mas. Ie, bendant. Ie, yn union. Yn y cyfamser. Diolch. Tara. Da.